Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket naggapo, ken ipagayam at Jerma, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Ag best friend kami kini Jessica, nupay inauna nga miti siyak. Ag kaaruba kami ngamin, isu akasla kamila agkabsat. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Gemma. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Nakaluto ka, Gemma. Mabisin kami kadatatang kananang. Dandanin manong, itugtugaw yu pa'y laang di tatapagin inanaan nyo. Nay, anya nga ito'y nakamalokong. Ipadigok madamdamakin ni best friend ko. Agtrangkaso ka nung amin. Ni Jessica. Agsakit? Isumat lagayam, ajak makit kita, no kasta rumwarak. Wan manong, kaasing harod. Manon nga aldaw anak kaidda. Kating kabisitaan Wan, inton malpasak nga aginaw. Ni, saan mat ang nakalaktiri daw? Umunadaklatan. Jessica, ni Gemma da ito'y. Ayun mo. Adak, dito'y silid. Umay ka dito'y. Oh, kumusta ka? Kastoy. Nakapsutak pa'y laang. Iso nga inyalaan ka iti si Daam. Kaya't mo nga tasubuan ka? Saanan? Si Kamat. Maala, mabit lang ang tayo sa ganak ti kanam. Sa dino ti kayat mo apanganan. Ijay laangan kusina. Tapno makapagistoryata. Sige, alalayan ka. Tapno makapangan ka iji kusina. Awan ka duam dito balayo? Kasla di mo matamo ti mapaspasamak dito'y balay mi. Manipod pimusay day dinanang. Sige, mapantan ijay kusina. Basta, mangan ka. Tapno pumiksa ka. Itaak lang ang nakapangan. Kasano, awan mo't dagiti kabalay ko nga agluto. Di manong ko, ijay sugalan ti paggigyanan na. Numauma, mapaniti ayan dagiti babarkada na. Ni matatang, kanayon anabartak nga agawid. Imbagkan ka, tanagsisingpat dagiti kakabsat mo. Kan awan bisyo ni tatang yo. Wen nga rod. Kan, imbagkit di ata siyak ti burida. Iso asop-suportaran daklat ha. Inton pumigsaak. Sumra kak iti trabaho ijay ili. Nasaya at nukas na. Kat, adda pagsarkam ijay. Adda kano ti kabarbaro nga impatakdarda ang mall ijay. Ado kano a sales lady ti kasapulan da. Sige, tao may kanto bisitaan ijay. Agi amanak no kasta. Jessica! Ni tatang, nabartak man na si Mangpat. Ada ka magkayam dito eh. Hindi ka ba'y sumungbat? Salbag. Naimbag amalamyo, tata. Day, ano day ta si day? Mabisi na kaon. Kwa tatang, inten ni Gemma dayta, para kanya. Adulamin. Idasaran na ta mabisi na. Nakapsutak pa lang agunggunay, tatang. Nay, dasaran na ko no saan. Nay, Oo, nagsudot ka taon. Tulungan kan, Jessica. Ang mga numatwang ka. Wayam! Pampambarla dayta. Sado dayta kaya mau. Maturog la ti aramidin na dito'y balay. Kumusta nga itigayam mo, ading ko?
Maasyanakan ko na manong. Agsaksakit lang arudan. Ibaon pa ilaang ni tatang na amang isagana iti kanan na. Ay, nakita nga ron alimabas dito'y balay. Ay, permiti bartak na. Agungat no saan apagserbyan ni Jessica. Ay, iso siguro api mo sa iti inada Gapo iti konsumisyon. Wan nga rod manong. Day tamot ti bagbaga ni Jessica. Angam sa nabali. Panawan to ni Jessica di mamartek nga amana. Tamapan ka no agtrabaho ijay ili. Nasaysaya at pay, no kasta ti aramiden na. Bayam, inton makasweldo ak. Gumatangak adagos iti cellphone ko. Taawagan ka adagos. Ay katuan ah. Iso nga alaag deta cellphone number mo, friend. Tamakigtot kan tulangan, no adda ka barbaroan number nga umawag kan ka. Ay sige, kat ibagam ano sa dino ti pagtrab-trabahwam tao may kabisitaan. Wen, di ka madanagan. Syakto ti mangpakankan ka. Friend, adan sumungad ajib. Sige, para akon. O sige, agan-anad ka ah. Basta awagan nak adagos. Nasaya at man nagtrabaho ni Jessica J. Ado nga min tagbirbirok iti trabahador ijay. Wan, napigsa ti pakinakam na. Katuwi na. Siyak tupay. Nagbiitaklaan na kabirok iti trabaho. Nang rugi a driver iti truck. Dagita gitultulod iti simento. Halo blocks kendarat. Oh, makita mo ita. Driver na kon ni Mayor. Ah? Wan nga rod. Private driver ko naman. No sa dino ti papanan ti Mayor. Ijay tayan ko. Iso nga amok amin nga aramiden na. Ken papanan na. Ni, anya ti kayat asawan day nga isam mo. Uy, Mahilig iti chicks ni Mayor. Anong sekreta na ito ya? Di mo ipagbagay ti sa balay. sika talaga. Agar aramid kan samot iti istorya. Pudno. Kano na duma-duma ti chicks na. Saan ka tumultulad kan kwa na ah? Pangala ko may ti kwarta kagastusag ngay. Urno nga klangan na pagkasarta ha. Oh, kanya ngay. Nakasagana kan nga agbalin nga asawa. Ah? Mangantakit din. Nagado da ito in-order mo. May busta nga ta amin dagito eh. Umay ka ah. Umunag tapay di tabalay. Saan na? Tagsublak adagos ejayan ni Mayor. Ada papanan mi a meeting inton bigat. Oh, ni manong ko. Neh, naimbaga malam mo. Bayaw ko namlatan. Anya ka lagi din na ya. Wala bayaw. Ket, kaano nga iti kasar? Ni manong tila damdamagan na. Umay kanto dito'y balay no saan ka busy? Taaginom ta. Wala bayaw. Ay, itangay. Saan ka mabalin? Saan bayaw? Itulot ko lang ni Gemma. Ada nga min papanan mi ka ni Mayor. Isungayin ton maminsan ton. Sige. Basta, padpadaanan ka bayaw. Isaganak tipulutan ta. Naimbag nga oras mo balasang ka. Dala damagag. Ay, anya day tatata. Ay, umunag kayo pa yan. Pimanaw mo ni Jessica gayem mo. Manungal dawan na sana nagaw-awed. Italanad law kung awanan dagiti gargarot na. Ay, amom, no napanan na. Kwa tata, kunanamot ama pa nagtrabaho ijay ili. Ngamjak ka mo no sa dino ijay. Ay, una yan, tapinanawan na kamlata ka ni Manong nan. Kwa Ay, tata. may kula dinamag ka ni Jessica, wan. Iso ama panakaon. Sige. Sige tata. Ikalaan nakita asaan anabartek ni tatang ni Jessica. Ay, nagbalbaliw siguron. Gaputapim manaw ni Jessica. Busy-busy ak manan mahal. Sana kakanayon ang makawid iti lugar tayo.
Busy nga min ni Mayor, taado ti papapanan na. Wan, maawatan ka. Sa nabalay ta agurno nga kiti pagkasarta. Amok day ta, mahal. Basta ka na mo laglagi pa yun, ngayayatan ka. Urag babae ni Mayor. Sa anak akaskan ko na. O sige, mangan kayo latata ni agriring ti cellphone ko. Apay abay-bay am adisturbon na kaday ta cellphone mo. Amangan no importante, Manong. Aha. Ah. Hello? Hello, girl! Sino day toy? Ni Jessica! Nagbiit ka mo na nakalipat. Ay na, friend. Pasensya kan. Saan ka na ibusesan? Ay na, nakaragrag sakmot nga minti boses mo dito yung cellphone. Ngamin, talaga naragsakak. Ay, na-miss ka talaga, friend. Manumatabulan asaan ta nagkitkita Wan nga rod, friend. Sa dino aya di ti pagtrab-trabahwam, tao may kapasyaran. Siya, kunti umay magpasyargan ka. Agawid ka dito yung lugar tayo? Wala. Anya ti kayat mo apasarabukan ka. Uray anya latan, O sige, umawag ak tumanan kan ka, ha? Bye! Miss you! Miss you, friend. Urayin ka, ha? Nagkakuwak di ta balay da Jessica. Tapay, Manong. Agsaksakan gayam ti amada. Baybayan mert di manong na. Isumit lagayam asaanan arum-rumor di tabalayda. Panagkunak. Masapol ang maipan iti ospital. Di makal ti tiyan na. Ha? Ay, huston to no umay ni Jessica. Kaano nga umay? Ibagam nga umay adagos. Taamangan, no saan na maabutan as si Bibian, ti amana, no pabayagan na. Awanan ni tatang ko, Gemma. Pinanawan na kami ka ni manong ko. Wan nga rod, friend. Mano lang ang aldaw na dito ospital. Sigurado adakil ti bilyo dito Ngamin, private hospital. Saan mo't kiti a problema dahita, Gemma? Adda kwartam? Sa bagay, nagbaliwan ti langam, friend. Saan kan akas laidi? Nakapudpudaw kan. Nagaatid pa yung dagiti kukum. Kan, aguray ka. Nagparito ka? Nagpa-enhance laang. Nangina dayta, saan ka di? Kwa? Aywan gaya. Anya nga iti trabahom ijay ili. Kasla kayat kumati sumrak ijay. Saanan? Dito'y kan. Taimbagla a para luto dananang kantatang mo. Kandagiti kakabsat mo. Mabit lang, ha? Tamapan ko bayadan ti hospital bill mi. Urayan nak dito'y. Sige, friend. Sabali at talaga ni Jessica ita. Pangalalaan na nga ta itinagado a kwarta na. Gemma, amang ano dahito yan ti maudi apa nagkita ta? Ha? Taapay. Kayat ko ti umadayo. Umadayo. Adda ka di ilimlim mangam? Ko, No umadayo ka, awagan naktulat na agtali na edtan tulat na nga agayam. uwan mat good luck iti kasaryo ka ni Ted. Ha? Amo nga kasar kamin? Jakmat na dakdakamat kan ka. Imbaga kanyak ni Ted. Nagkita kayo kin ni Ted? Sika talaga. Nagado sa ludsud mo. Ni, adda ko siya si Mardang kita. Oh no. Apa yating makder ka, friend? Saan ka nga umadayo? Si ka babae. Nagaagaw! Ha! Garanggandyang ka! Di naktong
Nagbusko ti Rupa awanan ka iti bain! Garanggandang! Jessica! Umayan! Umadayutan dito Nagsakit ti pingping ko asinipat na di abakat. Ibagaman kanyak tipod no, friend. Asino day jay abakat. Kan apay at tinungpa na ka. Pumanawak laangan dito Pudno ka di ti bagbaga na nga aga-agaw ka. Anya tinagaw mo kan kwa na. Total. Dahito yan ti maudi apa nagkita ta. Ibagakkan ka ti pudno. Inagaw ko ti asawa na. Anya? Nakaramid mo day ta. No jak aramidan ti kasjay. Kasano ti panagbiag ko. Asino ti manggastos iti pan naka-ospital. Kan pan nakaitabon day di tatang. Kan asino ti mang sustento kanyak. Asino ti asawa na nga inagaw mo? May sa politiko. Manon abulan ti relasyon mi. Asino a politiko? Ni Mayor. O anya, naragsakan, tanamuamon ti amin. Magatang ko amin akayat ko, gapukan ko na. Nagkarimot ni Ted kada kami. Adi na ibagbaga iti sa bali. Iso adi na imbagbaga ka. Nagasat ka, Fred. Kompleto. Kan nasaya ti pamilyam. Kan nadaan ka itinapudno akayan-ayat. Sige. Mapanakon. No kaya't nakpaila agayam. Awagan naklata. Gam no saanan. Gapo tano para kan kakatda ka sa katao. Lipatem nga rudan. Ti panaggayam ta. Sekreto lang ti panangalala kan panangitultulod ko kanin Jessica ditoy. Iso jakin bagbagakan ka. Taiso mo tibilin ni Mayor. Sa dino tinangituludam kan kwa na. Takuna na asaanan nga agsublipay dito lugar tayo. Itinalumang nga lugar nga awan makakita ka dakwada. Kaasi matigayom ko. Namuan nga minti asawa ti Mayor ti kinasiasino ni Jessica. Iso nga sinugod na na. Wan nga ron, tinungpatungpa na ni Jessica. Baybay amidan. Makamuda mo ta na. Tangtangdanan ng lang ni Mayor. Agtrab-trabaho akan kwa na. Ket awan karbengak. Ama kibiyang itibiyag na. Sana na nagparparik na pay ni Jessica kanyat. Mabain kano iti inaramid na. Naplano mi metten kini Ted ti panagkalay sami. Daytoy man ti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Gemma. Gemma pagayam ko, adu dagiti panubok iti bihag adumteng. Ket dagiti daduma, mapanunot dati agaramid iti madi. Ket ti gayam mo, sapay kuma, tamakaamiris. Tati inaramid na ket madi. Ket makapagbalbaliwan. At dalat ta siled ti panagbabawi iti kaunggan tayo. Tapno ilintag tayo, dagiti nagbiddutan tayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Gemma. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ganiti matireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.